Buddhā bhogāpatā bhajjā vitiṇṇā āpadā sumī udakkā dakkhiṇā dinnā adho pañca balī katā upaṭṭhitā sīlavanto saññatā brahmacārino. Yadatthaṃ bhogamiccheyyapaṇḍito garamāvasaṃ so me attho anuppatto kataṃ ananuttāpiyaṃ etaṃ anussaraṃ majjho ariyadhammeti to naro idheva naṃ pasaṃsanti pecca saṅghe pamodatīti.